Goto 19/11/2023 ing tarikhe Jonojati Surokkha Moncho Tripura prante uddoge সাংবাদিক সম্মেলন অনুষ্ঠিত হওয়ার পর বিভিন্ন সামাজিক ব্যক্তিত্ব, জনপ্রতিনিধি ডিলিস্টিং এর পক্ষে এবং বিপক্ষে প্রতিক্রিয়া ব্যক্ত করেছেন। আমরা জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ ত্রিপুরা প্রান্ত পক্ষ থেকে তাদের প্রত্যেককে ধন্যবাদ জানাই। অন্তত এই বিষয় নিয়ে আলোচনা করেছেন এবং এর গুরুত্ব অনুধাবন করেছেন। গত সাংবাদিক সম্মেলনের পর অনেকে আমাদের মূল বক্তব্যকে ভুলভাবে ব্যাখ্যা করে জনমনে বিভ্রান্ত ছড়ানোর ব্যর্থ চেষ্টা করেছে, অনেকে আবার সঠিক ব্যাখ্যাও দিয়েছিল। তবে সাংবাদিক সম্মেলনের পর জনজাতি সমাজে যেভাবে সমর্থন এবং সহযোগিতা এগিয়ে আসছে, তাতে মনে হয় আগামী 25 ডিসেম্বর র‍্যালি এবং জনসভায় জনজাতিদের দল নামবে, তাতে কোনো সন্দেহ নেই। জনজাতি সুরক্ষা মঞ্চ হলো একটি অরাজনৈতিক সংগঠন এবং কোনো রাজনৈতিক দলের মদতপুষ্ট নয়। ডিলিস্টিং এর দাবি এই প্রথম নয়। এর আগে 1966 এবং 67 সালে সাংসদ ডক্টর কার্তিক উরাং এর নেতৃত্বে ডিলিস্টিং এর দাবি আন্দোলন শুরু হয় এবং 1970 সালে ডিলিস্টিং এর দাবি জয়েন্ট পার্লামেন্টারি কমিটির সুপারিশ সহ তৎকালীন প্রধানমন্ত্রীর নিকট কংগ্রেস নেতৃত্বাধীন সরকারের সময় জমা দেওয়া হয়েছে, কিন্তু এখনো কিছু করা হয়নি। ডিলিস্টিং এর দাবি পূরণ না হলে জনজাতিদের কৃষ্টি, সংস্কৃতি, সামাজিক রীতিনীতি হারিয়ে যেতে পারে, কারণ ধর্মান্তরিত ব্যক্তি নিজ সমাজের রীতিনীতি অনুসরণ করে না। তাই আমরা শুধু আমাদের নিজস্ব জনজাতির ধর্ম, সংস্কৃতি এবং রীতিনীতিকে আদি রূপে রক্ষা করার জন্য সাংবিধানিক সুরক্ষা অধিকার জানাচ্ছি। সাংবিধানিকদের সুরক্ষা বলতে আমরা বলতে চাই, ভারতীয় সংবিধানে অনুচ্ছেদ 341 নম্বর ধারায় তফসিলি জাতি এবং 342 নম্বর ধারায় তফসিলি জনজাতিদের বিশিষ্ট নিরক্ষে বিশেষ আরক্ষণের সুবিধা দেওয়া হয়েছে। 341 নম্বর ধারা ব্যাখ্যা অনুযায়ী তফসিলি জাতি কোনো ব্যক্তি তার স্বধর্ম ত্যাগ করে অন্য ধর্মে ধর্মান্তরিত হলে সে ব্যক্তির সাংবিধানিক বিশেষ সুবিধা বাতিল হয়। তাই আমরা দাবি, জনজাতির ধর্ম, সংস্কৃতি এবং রীতিনীতিকে আদি রূপে রক্ষা করার জন্য সংবিধানে প্রয়োজনীয় সংশোধনী এনে অনুচ্ছেদ 342 ধারাকে এবং ও 341 ধারা মতো করা হোক। ডিলিস্টিং এর দাবি নিয়ে সমগ্র ভারত জুড়ে গ্রাম, ব্লক, জেলা স্তরে অন্তত 15টি রাজ্যে সমাবেশ সম্পন্ন হয়েছে এবং আরও কিছু সমাবেশের জন্য কাজ এগিয়ে চলছে। 28 লক্ষ জনজাতি জনগণের স্বাক্ষরিত স্মারকলিপি ভারতের মাননীয় রাষ্ট্রপতি, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর কাছে জমা দেওয়া হয়েছে। ভারতের মাননীয় সুপ্রিম কোর্টে কেরল একটি মামলার শুনানির সময় যা বলেছে তা হলো, কোনো ব্যক্তি ধর্ম পরিবর্তনের পর তফসিলি জনজাতির সদস্য থাকবে কিনা তা নির্ভর করে ধর্ম পরিবর্তনের পর ওই ব্যক্তি সামাজিকভাবে অযোগ্য, দুর্বল কিনা, সে পরম্পরাগত সমাজের রীতিনীতি পালন করছে কিনা তার উপর ভিত্তি করে। ধর্মনিরপেক্ষ ভারতের প্রত্যেকের নিজস্ব পছন্দ মতো ধর্মাচরণের অধিকার রয়েছে এবং আমরা কোনো ধর্মের বিরোধী নয়। তবে ধর্মান্তরণের পর যারা পরম্পরাগত কৃষ্টি, সংস্কৃতি এবং সামাজিক রীতিনীতি অনুসরণ করে না, এমনকি বিভিন্নভাবে বিভিন্ন উপায়ে সরকারের প্রদত্ত তফসিলি জনজাতির সুবিধা এবং ধর্মীয় সংখ্যালঘু হিসাবে ডবল সহায়তা লাভ করে আসছে, তাদের অবশ্যই তফসিলি জনজাতির সুবিধা থেকে বাতিল করা হোক। আচ্ছা, কার্তিকবাবু, এই ডিলিস্টিং ব্যাপারটা আছে, ডিলিস্টিং, এটা একটু ডিটেলস একটু কইবেন নাকি? Madam no, madam no kwcharo sidi hwnkhe o mic lo rwna nangnai hwnkhe. Delisting বিষয়টা একটু জাস্ট। হ্যাঁ, সবাইকে ধন্যবাদ। Sound phaikla madam. Kisa khorang kotor khe sasi madam. मैं हिंदी से बोलूं? जी, जी, जिसे आपको मुझे लगता है हिंदी भी सभी को समझ में आती है, बंगला भी समझ में आती है। कोई बात नहीं है, हिंदी में हाँ, बोलो। या फिर कॉकबोरोक में बोलते हैं। अच्छा, ठीक। Delisting ni bepar wngkha, omo to kaisa kwtal oboya. Oroni o tabuk Jonojati Surakha Moncho Tripura Pradesh ni Joint Organizing Convener. Bo tabukno sawi thangkha Ki 1966-67 bisio Doctor Kartik Urang boni leadership o kaisa andolon khaijakha. Bo to basically Jharkhand ni. Jharkhand no bo kaisa nukha, bo actually bo kaisa Bharat hakotor ni kaisa MP bo tongmani. And bo duibar MP chajak. Hwnkhe bo bini Jharkhand no bo kaisa nukha ki jara convert wngwi thango. Borok hwnkhe no nijeni dhormo no bo twiya, nijeni tradition no bo twiya, nijeni sanskriti no bo twiya. Aphasi borok ST certificate no bebohar khaio, ST facilities no borok bebohar khaio. Haini bagwi bo aphroni je Pradhan Mantri tongmani, aphroni je Sangsad ni members rok tongmani, borokni bwskango bo kaisa proposal tilangkha ki jara convert wng thangjak borok minority o already thang paikha, borok sakni dhormo no twiya, sakni srisiti no twiya, borokno ST facilities tei ta rwsidi hwnwi bo 348 MP rokni signature nawi bo joma rwlaha Indira Gandhi aphroni o Pradhan Mantri tong. Hwnkhe boni je o imang, bo to omono twiwi bar bar no andolon khaikha, bar bar no agitation khaikha, aphano aphroni o bo hothat khe parliament no heart attack wngwi thwi pailaha. Boni pore o matter hwnkhe no kisa slow wngwi thanga, kintu Jonojati Kalyan Ashram 2010 o, 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore o hai hai no swnajago, and borok Kartik Urang ni o imang no, delisting ni imang no, delisting means jara soi soi nijeni kristi, sanskriti, riti riwaj, porompora no twiwi tongo, borokno borokni odhikar malangthwng, borokno songbidan ni borokni mathai malangthwng. And jara convert wngwi thangkha, jara nijeni kristi sanskriti no mane liya, nijeni tradition no mane liya, borokno Scheduled Tribe ni facilities ta rwlangsi thwng hi. Hai hi boni kaisa memorandum joma rwjak tongmani no bono hai hai tei waisa mwthangwi twi phaikha 2006 o Jonojati Suraksha Manch Indore o. Hwnkhe aphroni chini continue samung khaijagwi tongkha omo. Tei kaisa kok tongmani, 341 article and 342. 341 article to for SC. 342 hwnkhe no for ST. 341 article o SC rokni bangwi swijak tongo, oro no clear khe Songbidan o swijak tongo, jara SC, 341 ni under o phainai SC rok, schedule caste rok, borokni bisingo jara dhormo poriborton khai thangkha, borok Christian pha wngwi thangkha, borok Musolman pha wngwi thangkha, borok again SC certificate, SC facilities maya, subida maya. Clear khe Songbidan o bo swijak tongo. But 342 article o hwnkhe no omo hai khe clear sentence swijakya. Kartik Urang ni omo bo kaisa demand tongmani ki article 342 no bo 341 hai khe clear khe sentence swiwi rwdi. Hwnkhe Jonojati Suraksha Moncho bo kebo dhormo ni birudhe bo ya, kebo kuno political party ni against o bo ya, kuno community ni against o bo ya, kuno byaktigoto person ni against o bo ya. Just boni simple demand ki Article 341 hai khe no Article 42 ni sentence no bo Songbidan no correction khai rwdi. And plus, jara, means, chini Tripura o hoito naya pha wngwi tongkha na. Aphano omo bibhinno hakotor ni bibhinno rajyo o omo nukjagwi tonglaha. Ki borok double facilities bo nawi tongmani tongkha. Percentage tabuk kom. Apho ulo salo percentage bangwi phano thangmano. Haini bangwi tabukni chini no borokno identified khainai, identified khai boni report ronai, hwnkhe sorkar o kaisa demand, simple kaisa demand. Ki 341 hai khe no 342 no ni article no bo language correct khai rwdi and omono bo kisa identified khaiwi jara manthai borok tongo borokno no manthai rwdi. Aswk si omoni background hwnkhe no. Thank you. Madam, norokni information ni mote, Tiprasa ST je rok dhormo rento khaikha, mane dhormo swlaikha, borok double facility nai tongmo norok thani omo hai kuno record to tong, tumung tong tong khe phunukhe sanai, madam. Sir, madam, media bondhu, sathi, chwng omo sudu Tripura ni bagwi samung khaya. Omo chwng pura Bharat ni bagwi se samung khaio, je state o phano jonojati tongo, je state o phano jonojati, je jonojati somudai nijeni kristi sanskriti no twiwi tongo, tumung borokni je dhormoni niyom riti no twiwi tongo, borokni bagwi se chwng samung khaio, chwng Tripura ni bagwi oro samung khaya. Omo all India ni jonojati rokni khorang se. Acha madam, kaisa swngmung, tumung obo hai khe ST certificate batil wngwi thangkha hwnkhe, je jagao ST seat rok tongo, Bidhan Sabha wngthung, Lok Sabha wngthung, all over India o hai khe ST rokni seat komwi thangano. Norok khe abo da komwi thangthung, abo da nai? Takhuk tei bukhuk song, oro no ang kaisa clear khe sawani muchugo. Jonojati Suraksha Moncho, Akhil Bharatiya Janajati Suraksha Manch, bini kaisa branch Tripura o Janajati Suraksha Manch Tripura. Bo keboni mathai kome langthung, keboni songkha kome langthung, keboni seat kome langthung, omo hai agenda twiwi samung khaya. Tomo nwng swngkha ba ang kaisa obo khai rwano ki chwng bai chwngno swba komerwi tongkha, chwng bai chwngno swba komerwi tongkha, ba chwng bai chwngno swba walairwi tongkha, chwng bai chwngno swba nangrwi tongkha, omono jodi chwng uansuk lai laha hwnkhe. Jamatia hoda wnglangthung, Koloi Rai wnglangthung, Bru Sangrongma wnglangthung, ba Tripuri somaj wnglangthung, ba Khotriyo somaj wnglangthung, tabuk jorawi chwng to luku hi manelai tongkho, luku chokdiri tongo. Bini pore Jamatia ni ang udaharon nalaha hwnkhe to Moyal hibo tongphio, Moyal ni saka o Okra hibo tongphio. Chwng to borokni kaisa system no se follow khaiwi tongo. And luku o tongnai joto borok no chwng to thungwi baksa kheno tonglaibo. Chini achai phoro ni chini thwi phoro jora ni. Achai phoro ni chini chwng chwrai bwsa ni bumung Abur Subo hono Jamatia rok bo, baksa ba Abul Subo hing hono bumung pharmani, haka romani, kailai borlai thwimung. Chwng to kaisa system o tongo. Hoda ni hwnkhe chokdiri ni system o tongo, pachai ni system o tongo, hakheno rai ni system o, sangrongma ni system o tongo. Chwng to joto takhuk bukhuk, takhuk bukhuk ni bade para ni joto borok se hoda ni bwsa, ha hoda ni bwsa se hwnjago. Chwng to borok no swkagya, kebono swkagya bo thangya, se kebono nobo norya. Jotono no chwng khachuk bo khe tongrogo. Hwnkhe omono chwng nugo je somoi ni chini church phaikha. Bharat hakotorni onyo hasteni kok no sawani thanglaiya, chini hasteo bo sawani thanglaha hwnkhe. Jara convert wngwi thangkha, chini Abur Suthani o phailiya. Jara convert wngwi thangkha, chini kailai bolai o phailiya. Chwng hato haya tagwi, haya guriwi si panda soba khaibo. Oro phai majak phaiya wngwi. Chini thwimungni je riti niyom twijakmani jagao borok se phaiya wngwi. Chwng to borokno rihogwino tongo. Tabukbo phaidi hi chwng rihogwino tongo. Chwng kebono swkakya, kebono norya, chwng jotono no khachugo kheno tongrogo. Chwng to swkmawani kok ba norani kok, komirowani kok sasi saya kho. Phaidi chwng joto baksa khe chini Kristi sanskriti ni rokha khailainai. Hisi chwng to tabuk jora tei khorang tisawi tongkha. Last time o jeta kok sajak kha, bo to chwng kaisa press release rokha Bangla bai, Bangla bai kisa brief khe Kokborok bai sadi hwnjagwi brief khe ang roi romani si. O brief o bo ang kuno o ron bo kaisa bo sentence ba kaisa bo shobdo ang Tripura hi khuji khuya kho. Bharat hakotor ni o jora o je nokbar sisajagwi tongmani, je o nokbar ni sanmung ba hingmung, boni kaisa brief si roi rogo, tini bo chwng omono no twiwi achuk lai phio. Ke kebo confusion ta wngdi, kebo bwkha ta dudi, kebo hor phwnangani chesta ta nadi. Simple chini demand kainwi si, nijeni jati ni kebono sak sakno swlaiyani nangya. Nwng Molsom hwnkhe Molsom kheno tongdi, nwng Bru hwnkhe Bru kheno tongdi, nwng Jamatia hwnkhe Jamatia kheno tongdi, nwng Tripuri hwnkhe Tripuri kheno tongdi. O Tripuri, Riyang, Bru, je ni boni riti kaida tongo somaj ni, bono no follow khai tongdi, buino swrwngani ta thang di. Acha, madam. Madam, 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 nwng sakha buino swngnani ta thani hinwi, hwnkhe tabuk recently tabuk je nukmani Tiprasani society o kwbangma Hindu kaijakmungo Tiprasani bisingo lehenga ba Brahman twi, Panjama twi kaijakmani, amo khe proper Tiprasani culture da khobjak mankha na, madam, tamo sanai? Borokno bo chwng sao. O tinini o Kartik Orang ni imang no pura khaiyani thangte thangte chwng bono pura khaima kha hwnkhe o chini second agenda o bobo phainai. Jara sak sakno Sonatoni hono, but Sonatoni ni kristi sanskriti no twiya chwng borokno bo hai khe ba sotoina honai, hai khe ba kari rok. Lehenga kari kaijago, Panjama kari kaijago, Brahman twi kaijago, amo khe Tiprasani kaimungo khobjak, madam? Bo Tiprasani kaijakmungo khobjaya. Bono no ang sai rokha. Bono bo second agenda bo chini no tongnai. Omo chini tongnai. Madam, kaisa kok. Nwng je saka keboni dormoni birudde ya, hai khe ba keboni political party ni bagwi ya. Hwnkhe tini norokni Jonojati Suraksha Moncho. Obo hai khe 25 tarikh ni salo worldwide o jotono jani jani dormo jate khaio. Democracy, India democracy kuo. Hwnkhe 25 tarikh o je jaga o worldwide joto India o bo omo hai khe Christian rok ni kaisa Christmas kotor borodin hinwi hinjakmani salo. Tamni bagwi norokni a date o norok omo hai khe khlaina nangkha? Tumungno norok kebono hamjakya wngya hwnkha hwnkhe. Kubun sal tang chongya, madam. Thik, abo proshno no ang uttor rinai. Jotono khulumkha abar puilago. Hwnkhe ang Bangla bai rinai. Sir, Kokborok bai swngkhe Kokborok bai no uttor ridi, sir. আচ্ছা, কার্তিকবাবু, just আমার একটা প্রশ্ন। 25 তারিখ, 25 তারিখ কটার সময় আপনারা শুরু করবেন? Abo chini abo subida, kono din tarikh o bishesh, soboni tongma bishesh abo to chwng samanliya. Kintu chini chwng o somoi tarikh o jora mankha, o din go suti din, joto chini borokni rai nagwi chwng joto bo dopha chini jonojati somajni jara somajpoti rokni rai nagwi o date no chwng fix khlai. Abo kewni birudde chwng thangliya. Hinkhe o din go twma wngkha, abo bo chwng samanliya. Hinkhe jehetu ani amuk sei ang osusto wngo hwnkhlai, kuno bektini nugo jodi birthday palito wngo hwnkhlai ba chini hamjakma chalaimani tongo, bibhinno dophani chalaimani tongo hwnkhlai, ani ama jodi osusto wngwi tongo hwnkhlai, ang birthday party go de uposthit wngmanai na ani ama no swkang hospital twlang ranai? Ani jonojati somaj tabuk tini kristi sanskriti ebong ni porospora je abo riti niti abo kwmagwi thangwi tongo hwnkhlai, ang birthday go party go de tongthai na ani ama no hospital twlangthai? Abono nokni rokbo proshno. O din go chwng twma tongkha chwng bo simanliya. Chini chwng sak sak chwng jehetu somajpoti rokni rai chini o swngo suti mankha, chini subida mote wngkha, aboni bagwi chwng o din go besi nakha. Sir, 25 tarikh international se hwnwi mano. Hwnkhe adini 25 tarikh ni dino je norok saimanya adini Christmas hinwi samani amkha sir gothogwi manliya tamo sir? Na, abo to nini proshno bo thik, abo worldwide se Christmas, 25 tarikh Christmas worldwide se. Khub kaham. Sutir din jehetu hwnkha ba suti to second Saturday, fourth Saturday, Sunday tongo. Tamni choose khaijak je only for 25 December. Why? Acha, nini ani ama monokoro osusto wng tongkha. Ang o din dergo twma suti tongkha ba kwrwi kha, ang hospital de twlang thai na abo nini abo noni bo panda o cake rakhai panda go de thang thai, abono norok ang proshno nono rwkhlai. Sir, norok saklai mani to 2-3 mas swkang hinwi mano kha, a dui kwcharo aswk gaping tongmani norok saimaliya, 25 tarikh tam de kwlaikha. Abo to. Mayo ang kai umoni uttor khorang tolaiyawi kwchang kwchang kheno rwlainai. Omo 2023 o kaisa abhiyan hai khe najagwi tongo. Nasik bo rally wng thangkha, Nagpur o wngwi thangkha, Udaipur, Rajasthan o bo wng thangkha, Jaipur ni baki kho Ranchi, Telangana, Gujarat, North East o Assam wngwi thangkha. Tabukni phainai 25 tarikh o hwnkhe Tripura bai Jharkhand khobjak. 25 tarikh o swkangno planning khaijak, o tarikh khainai hinwi madam phaijak. Omo already no planning khaijak. Omo 1 bosor age ni planning se. Jeta tabuk execute wngwi tongo. Hwnkhe jara tei alada dhormo no manewi tongo ba onyo tong kwthar no manewi tongo. Ang borok no kaisa no koyani muchugo. Chwng Tripura haste ni bwsarok Goria puja khai tongphuru bo kwbangma school college choliwi no tongo. Chwng to proshno khaiya bwle, chini Goria puja wngnai tini, ni chini nirok school bondo khaidi, nirok Good Friday ma khaiya, onek bosor bisio omo hai bo phaio. Goria puja bai Good Friday ekoi dino wngwi thango mayo, nirok wansugwi naidi. Buisu bai senani kwcharo no Good Friday bo phaio. Sometimes Goria puja, Baba Goria bachama dino se Good Friday bo kwlai thango. Chwng to proshno khaiya bwle. Chwng para ker phuru to chwng kebono thangwi hongwi ya ble. Nirok tini bo roibaro de kwlai kha, sonibaro de kwlai kha, nirok tini twma se honai masjid ma thangya, nirok tini girja ma thangya, chwng to kuino hongwani thangya ble. Chini chwng majak. Thung majak. Omo simple aswk se, chwng to aphuru bo kebono hoya, tabuk bo chwng kebono sawa bo thaya, hongwa bo thaya. O moncho ni kaisa morjada tongo, o moncho ni kaisa discipline tongo, bini kaisa already fixed schedule, o fixed schedule no chwng follow khai. Madam, sal kisa swkang obo hai kheno kok alai. Kubuni dopha bai kaijagwi thangkha khai ST facility bad khaijaknai. Obo khe Jonojati Surokkha ni bisingtwi bo bahai nurok chong borok. Borok bo to chwlani dige kaisa facility nai tongo, bwrwini dige kaisa facility nai tongo. Amo hai rok le no, bo hai no wansok khe facility cut khainai rok. Romdi kubun chwla, kubun dophani chwla rok, Tiprasa bai, Tiprasa bai kaijagwi borok Tiprasa ni ST facility nai tongo. Khe borokni cancellation bagwi le norok kuno wansuk tongkha. Bono uttor dada. Okay. Ei dhormo convert wngmani pore je kebono jurge khlaimani amtwi rok sakha. Obo oro kaisa ani tongo je Tripura Don Bosco School jotono sinio. O Don Bosco School ni borok je recognize namani ang abono sana naio kisa. Kisa dorjo romwi khnadi jotono. The Don Bosco School is a Christian minority institution recognized by the National Commission for Minority Educational Institution, Government of India, aro file number rok joto rwjak tongo, and Department of Education, the Government of Tripura, and is affiliated to the Central Board of Secondary Education. Sir, abo bo year ni notification, sir? Being a Don Bosco School chalu wngmani swkang. Bo year ni, sir? Bo oro to date tongo, 3/12/2012. 3/12/2012, orthe sajakha, being a Christian institution, the classes of Christian doctrine are compulsory for Christian students. Ang bai tam meaning khaya nai nang. School jokhon khaio, tokhon sudu oro simiya. Chini oro Jompuijala o kaisa Don Bosco ni branch jokhon thangkha, para parai borok sakha je, chwng to oro kaisa Don Bosco school khuluknai, borok oro borti jara khlainai, khlaidi. Chwng free porinai ta Christian no ham. O kok borok prochar khai. Jompuijala elaka, obo ani achaima elaka. Aro tongo. Hinkhe omo hai khe phailaikha. Ar jekono chini chwng ha twi nokha nobar, ha nokha nobar twi hor. Omo bai chwng srishti wngo, omo bai lin wngo, obo chini Sonaton je 184 jon raja je Tripura hao rajotwo khlai phaikha. Ei Mahabharat ni amol theke porjonto, Mahabharat ni amolo bo chini Tripura ni raja tongo hwnwi chwng sai mano, khwnao. Hwnkhe amo hai jagao tongwi chwng tini jara chini o dhormantor wngkha, kisu obo wngkha je emon obo khlaikha, tabuk sajago je 3% ba 4%, kono kono dopha hoito 8% Christian wngkha hinwi sajago. O 3, 4% Christian baidho khlaio, osata, osa ma kaiya. O kaijak bwrwi rok, ei saka sidur ma kaiya. Borok nije to prosad rok chaya, puja to khlaiya no. Chini parani care, even parao khoroksa rugi wngkha, bono chikitsa khainani bagwi chaudhary ni aro meeting khaima porjonto borok boycott khai. Abo hai ang buktobogi. Even chini Gurudev, ang Gurudev Santi Kalini sisyo, Gurudev Santi Kalino bo kogwi butharjak. Ebong abo Ei chini Biswadev Barma, ekkalo TSF ni general kormi neta tongmani, ebong TUJS ni wngwi vote bachaui chini Jampuijala ni je kwcham Sudendra Debbarma no porjonto nesani bo MDC wngkha. Omo hai khoroksa borok bo rajniti o bitrishna wngwi bo sonnas nakha, sonnasi wngkha, bono bo kogwi butharjakha. Ebong ano ang Sachin Koloi. Ano bukha tamoni bagwi je ani babu thwimani abo ang kirton bai sraddho khlaikha. Ang chini wngkha chini chuchu boro rasi Vaishnab bongso. Hwnkhe Krishno obo khlaina nango, bhojon khaina nango, kirton khaina nango. Amo hai khe khlaimani borok ano bukha. Tabuk chini Jampuijala elaka o besi din balukya kho, Sanjeev Debbarma, eko SDM, boni je driver wngkha Krishna no. Salsa ano phone khaikha je, "Ade, Sachin babu, nwng Biswa Hindu Parishad tamjani chongjak wngla?" Choto khato kok tongta. Hake nwng phaidi meeting. Tam bagwi ba, je phaikhe khana o. Thangkha meeting. Thangwi tamo nukha. Bo chini para elakani, Jampuijala elakani, joto church group ni secretary rok aro phaijak, khobor rok. Hwnkhe ei chini lukurok, Muslim dhormo khlainai rok, abo yang Muharram side ni wngna, borok 10-12 jona aswk. Hindu khobor kwrwi ang saichung thangkha. Ses porjonto nok gana tongma bo hanai o Koloini rai, ei Mongol Podono ringjakha. Jamatia ni koyekjona protinidhi thangkha. Jokhon bo sobha porichalona khlaikha, DM achugwi tongo a meeting o. A meeting ni mul agenda wngkha je boyos olpo o ma kaiya, hwnkhe drugs aboroni birud. Hwnkhe bo puilano sakha, Christian, TBCA, tamo bono Tripura Baptist Christian Union ni secretary bono kok sakha. Bo sakha chwng to boyos kaya sa kaya, karon chini certificate nawi se boyos ni certificate age proof khlai se chwng kailaio, chwng amtwi minority age no chwng kaya. Hwnkhe obo hwnkhe tamo sakha je kaimani bepar, hwnkhe drugs ni bepar hwnkhe sakha tamo, tabuk chwrairok buma phano kok khwnaya. Aswk khe paikha. Hwnkhe thuruk rokno sarkha, thurukni je Muslim dhormoni protinidhi rokbo sakha, chwng minority kaiya, chwng obo. Erpor paikha hwnkhe no SDM no sobha to porichalona khlaio, DM aswk tongo bwskango. Sibaijala DM. Hai khe yasrengo, o Hindu bo khoroksa tongo sa, phaikha bo kisa sadi ta. Buino khai phona, tabuk borom gwnang, omo kok sanai, hai kok sanai, amtwi hinwi sakha. Ano hwnkhe khai, o Hindu bo masa tongo sa, kisa sadi ta phaikha bo. Hwnkhe ang puila sakha, manoniya DM sahab, saheba, bwrwiba. Apni chini Jampuijala block area somporke sompurno gyato ya na? Chini o Jampuijala block area hwnkhe Hindu odhusito elaka, eko Sonaton dhormoni borok rok kwbang. Oro jodi meeting khainani khe dhormiyo babe nungkha, onyo babe nungkha club, club, rajnitik party, tarty twi nungkhe abo alada kok wngkha. Dhormiyo babe jehetu nungkha, apni protekta parani church ya secretary no apni nungwi twi phai mankha. Parani mungwi si church wngo. Dersor, Boiragi, church, omo hai khe se, Dersor, Boiragi para church, Boiragi church hai khe se. Hwnkhe apni o secretary rokno twi mano khe aroni Chaudhary Khandol rokno khe tamo, para rokno khe tamo khobor liya. Hingke chini oro Jamatia hoda okra tongo, Molsom hoda okra tongo, Kaite, Rangkhol, omai hoda okra tongo. Borokno norok tang tubuya. Ang o tini ni meeting no ang mani miya. Jodi apni dhormiyo bhabe meeting nungna khai, ang protekta para ni chaudhuri rokno jemon protekta church group ni je secretary rok phaimani belai hambai, ang bono welcome khai. Kintu chini chaudhuri rok khe tang khobor maya, ang tang khobor ya ba. Hai rok wnglaijak direct. Chini kaisa obo khajak tongmani clear khe khe sa. Kubuni dopha bai jodi ST, ST Tiprasa wngwi kubuni dopha SC rok bai kaijak thangkha, kisa sak ko swkang kok kamani haikhe no ST facility bini bai. Noni bwkhak khe obo bo bahai. Chwng to abo dorbar khaino tongo, abo tei chwng khaino tongo. Emni norok potro potrika rok nukho na, abo hoito jonojati morcha wngya wngwi mano. Kintu ST ni hoite aboni movement wngwi tongo ebong kono kono jaga case wngwi boni promotion porjonto batil wngkha. Abo hai to wngnai, abo to chwng next podokhep nichoi no nanai. Jonojati Morcha bo nichoi no nano. Ang Jonojati Morcha ni sodosyo ya. Sir, nwng saka Tiprasa rok Sonaton dhormo, rubber, twi, ha, nokhorokno khulumo hwnwi. Hingke tabukni Tiprasa rokni culture nukjakmani Saraswati, Kali, Lokhi, Biswakarma, amo hairok tei mwtai rwi tonglaio. Hingke amo hairok ki Tiprasani Sonatono to khobjak, eba nwng saka je saka churi ma kanya hinwi mana khaijakmani, saka churi ki Tiprasani Sonatoni culture to tong? To achai phaiphuru simi no kaijak kha hingke amo hai khe kanwi phaimani nugo. Hingke abo to Sonaton nino kaisa raida, abo kaisa jatini ekta porichoi bo wngo, kaijak bwrwi ni ekta identity wngo. Hingke ta Christian wng thangkha hingke kaijak bwrwi ni kono identity kwrwi, kaijak bo sijakya, sikla bo sijakya. Abo hai wng thang. Tabukni wngkoni educated society o nukjago, Bangla bosongni borok rok bo bwrwi rok lekha pora gwnang je rok service o khaio, borok bo saka churi no yakarwi rwkha. A jaga o phaiwi Tiprasa rok, Tiprajwk rok saka churi khe kanani compulsory da mano? Ani ang kok samani abo bai nini proshno miliya. Ang kok samani kha chwngno baidhyo khaio. Ma kanya. Force khaimani aboni juda. Bo khatungwi thangmani aboni juda. Abo boni bichar bo mano, bo aboni bo chwng bichar mani oboisoi. Madam, kaisa question ani tongo je norok 25 tarikh o je rally khalaina thang tongo ba lukuthum panda khalaina thang tongo. Ar o borok phaitani tumung jodi kebo jodi lama kasuka ta phaidi hingke aboni uklogo norok bubo hai yapri romnai? Takhuk no ang aswkno sawani muchungo. Chwng kebo bai walaimani thangya, kebo bai kena nangmani bo thangya. Chwng to je borok, je dophani borok phano nijeni culture no hamjago, nijeni tradition no hamjago, nijeni riti riwaj no hamjago, bo sakni riti riwaj no rokhani bagwi phaiya muchukha hwnkhe jotono phai. Chwng oro phaiwi kuthung lainai tei kok salainai. O bisingo phano jodi se kebo lama kasokha ba romphre sokphre wnglaha hwnkhe chwng aphano chwng walaiya bo thangya, bulaiya bo thangya, toklaiyani bo thangya, chwng shanti babe no kwchang kwchang bai no o rally no khainai. Chwng bono koyani thangnai, bono bua bo thangya, toga bo thangya. Chwng kwchang kwchang kheno o rally no khaiyani muchugo. And jotono o Tripura hasteni joto chini jonojati takhuk bukhuk rokno ang koyani bo muchugo. Bwkha bai no phaidi, and kebo no, kebo keboni lama kasowa bo ta thangdi, romphre sokphre bo wngani ta thangdi. Madam, kaisa kusum, taisini kok nwng kisa phirok ya kho, ST Christian rok double facility nai tongo, aboni proof de tongma? Chini oro Jharkhand ni tongo, Kerala ni tongo, Uttarakhand rok ni tongo. Na, da, madam, o haste o to tongo, bai, no tongo. O haste ni bagwi chwng tabuk list nawi tongo. Chwng tabuk report roya kho, chwng but list nawi tongo. First wngkha chwng o Bharat hakotorni nagorik. O Bharat hakotorni je dormo, je sanskriti, je porompora. As a Indian citizen, omoni rokha khayani bo chinini daitto. Tei o hasteni jonojati wngwi je chini Sonatoni dhormo sanskriti tongo, bono bachogani bo chinini responsibility, chinini daitto. O bisingo jodi se nwng proshno khaika je chini bwrwi kaijak borok rok bo bala rok kango, sindul rok phulo, omoni bo kaisa proshno nwng khaika. Tei kaisa proshno khaika chwng Saraswati, Durga ba murti puja khai. Yes. Sawani thangkha hwnkhe chini Sonatoni dhormo bukung bara ni chokha tongo, chwng to kisa prokriti ni puja khaio. Chwng twi ni bo khaio, wa no bo khaio, hathai no bo khaio, nokbar no bo khaio. Hwnkhe o Saraswati murti ba Durga murti bole twma bai swnajak wngkha? Ang to omo nono se swngna muchung tongo. Chwng je Ponchotottwo bai swnajak chini sak, and chwng bono no puja khaio, bono no tabuk jorawi maniwi phaio. Hwnkhe o bisingo je Ponchotottwo bai swnajak je murti rok, akong rok wngwi tongkha, bomo to jar jar biswas. Omo ang, omo twma se hwnai wansa ni mwtai, omo Bihari ni mwtai, omo UP ni mwtai hoya. Ang ani Sonatoni dhormo ni riti ribas porompora no respect rwo. Bwkha bai no rwo, and bono ang bwkha o no twiwi tong. Ang ani no respect rwo, haini bagwi ang buini no bo respect rwo. Even ang Christian dhormo ni je riti ribas niyom kanun tongo, ang bono bo respect rwo. Kaisa ni clear kok, je borok sakni dhormo no hajago, sakni sanskriti no hajago, sakni porompora no hajago, o borok no buini no bo hajago. Je borok sakni no no respect roya, bo kebo no respect roya. Madam, simple kok. Madam, kaisa swngmung khasing sir je samani. Tripura haste to Christian rok kunu kunu jaga khe kebo khe 8%, kebo kebo khe 3%. Overall Tripura o Christian rokni ekta songkha tongo 1,60,000 ni kisa kwbang. Hingke Tripura haste o to kwbang kukno Hindu ni, mane Hindu no maninai rok no tongo. Hingke tamoni bagwi Hindu no mane 1,60,000 je Christian rok je Tripura tongnai rok, Hindu rok to kwbangma no tongo 40 lakhs ni bisingo. Hingke borok to kunu dino Christian rok to kunu dino Hindu no kunu babe khlai manya. Hingke aboni bagwi tamoni bagwi mane abo hai khe tini 25th je December o abo hai khe norokni ekta movement khlainani nang. Kubui kubui da norokni je omo tam hwnai Sonaton ba Hindu rokni je borok no nornani ba norkha abo hai. Bo hai phirokmo. Chwng Christian rokno norani thangya. The previous question that the lady was asking, if you can translate in English, क्योंकि वो शायद क्लियर नहीं हुआ। क्या? आपने पूछा कि कोई तिपरासा अगर सरस्वती लक्ष्मी जी को भी पूजते हैं, पूजते हैं, ऐसा बोला है मैंने। हाँ, पूजते हैं, तो उनका भी डिलिस्ट होगा क्या? यही सवाल है। नहीं, ऐसा नहीं पूछा मैंने। मैंने ये पूछा कि सर ने बोला कि तिपरासा सनातन धर्म को मानते हैं, जैसे कि पानी, नदी, मिट्टी, हवा, इसको पूजते हैं। तो मानती हो कि तिपरासा ये सनातन धर्म में आता है, ये सब कल्चर में आता है। अभी रिसेंटली जितना भी तिपरासा कल्चर में, not only Tiprasa, Tiprasa सनातन धर्म में प्रतीक पूजा नहीं होता, ये सब जानते हैं। तो अभी जो तिपरासा के कल्चर में जो मूर्ति पूजा हो रहा है, जैसे सरस्वती, लक्ष्मी पूजा, माँ काली पूजा, विश्वकर्मा पूजा, इन सबको आप सनातन धर्म मानते हैं क्या? ये पूछा था मैंने मैम को। अच्छा। ये सनातन धर्म में आता है क्या? ये पूछा था मैंने। क्योंकि हम सनातन धर्म के तरफ से नहीं है यहाँ पर, हम जनजाति के तरफ से है। मैं लाउडली बोलता हूँ, सुन जाएंगे आपको। हम सनातन धर्म के तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं दिया है, हम जनजाति के तरफ से, मैं खुद एक जनजाति हूँ। सर ने सनातन धर्म के बारे में कहा था, इसलिए थोड़ा सा मिसकोटेशन हुआ, थोड़ा मिसकोटेशन हुआ होगा। सर, आपने अगर कॉकबोरोक भाषा समझते होते तो आप सब समझ गए होते। उन लोगों ने क्या कहा था सर मैडम ने। ठीक है सर, यहाँ पे धर्म के ही बारे में बात कर रहा है वो। धर्म की ही बात हो रहा है यहाँ पे। मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ। तो अगर उन्होंने ऐसा कुछ कहा है तो मुझे थोड़ा, मैं अभी दो ही दिन आया हूँ त्रिपुरा में, पूरा भारत में घूम रहा हूँ, हम जनजाति के लिए हम काम कर रहे हैं। मैं खुद एक जनजाति समाज से आता हूँ। हमारा यह प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुद्दा यह है, हमें डीलिस्टिंग करना है। किनको किनको करना है, वो मैडम ने अच्छी तरह बताया। दोबारा मैं बताता हूँ हिंदी में, ऐसे जनजाति जो अपने धर्म, भाषा, संस्कृति, परंपरा को छोड़ दिया है किसी वजह से, वो धर्म परिवर्तन करके या ऐसे ही छोड़ दिया, तो भी उसको डीलिस्ट करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? हमें संविधान ने आर्टिकल 342 में हमारे कस्टमरी लॉज, हमारे distinct identity, culture, custom, rituals को लेकर दिए हैं, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमें एसटी स्टेटस दिया है। हर tribe schedule tribe नहीं है, आपको ये पता होगा, हर tribe is not schedule tribe. Certain people are scheduled, that's why they are called scheduled tribe. In Assam, please come there, you will see six tribes are still struggling to get ST status. तो ST status किसको मिलता है? जिसका distinctive language है, culture है, dialects है, लिखित अलिखित, इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, फिर आइसोलेशन है, खुद का कस्टमरी लॉज है, उसको मेंटेन करने के लिए हमें एसटी स्टेटस दिया हुआ है। कोई बंदा अगर वो कन्वर्ट होता है, स्पेशली क्रिश्चियनिटी और इस्लाम में अगर जब कन्वर्ट होता है, वहाँ उनके धर्म में ये प्रोविजन ही नहीं है कि अपने पूर्वज का जो परंपरा है उसको पालन करें। दूसरा, आपने कहा कि सरस्वती लक्ष्मी को मानते हैं, लेकिन ऐसे बहुत सारे जनजाति भाई आपको मिलेंगे, वो दूसरे धर्म में जाते हुए भी अपने परंपरा को नहीं भूले। परंपरा किसको कहेंगे? जन्म से विवाह मृत्यु तक जो नियम करते हैं, उसको अपने जनजाति तरीके से पालते हैं। वो क्रिश्चियन होने से भी वो डिलिस्ट नहीं होगा अगर वो मानते हैं। हम डिमांड कर रहे हैं, अगर मेरा कोकबोरक, सॉरी, मैं जमातिया हूँ, मैं मिसिंग हूँ, वो आदमी मिसिंग का कोई भी कल्चर नहीं मानते, कोई भी परंपरा को नहीं मानते, क्या उस आदमी को हमारे समाज में मिले हुए अधिकार को देना चाहिए? हमारा सवाल इतना है। और 25th को हम क्यों कर रहे हैं इसको, थोड़ा बहुत हमें भी अफसोस है, उस दिन किसी का बहुत बड़ा प्रोग्राम है, लेकिन हमारा जो भी सुविधा बनी, जो भी हमारा साधन हुए, क्योंकि इतने सारे लोग, we are expecting more than 50,000 people. Assam में मैंने लीड किया हूँ, 65,000 पीपल की, not only one, 26 tribe से आए हैं। राजस्थान 1 लाख लोग आए, झारखंड में आए, ऐसे हर जगह पे आए। और ये इशू जो है सिर्फ त्रिपुरा का नहीं है मैडम, ये पूरा इशू पूरा भारत का है। हम सिर्फ 10 करोड़ जनजाति है, तो 10 करोड़ जनजाति में से रोज अगर तीन आदमी कन्वर्ट हो जाएंगे तो हमारा संस्कृति परंपरा को कौन बचाएगा? इसलिए हमें कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड चाहिए और वो सिर्फ हो सकता है जो कार्तिक उरांव जी ने 1967-70 में पार्लियामेंट में जेसीपी फोर्स करके बनवाए, वहाँ पे एक रिपोर्ट दाखिल करवाए। उस रिपोर्ट के मुताबिक हम ये आंदोलन को आगे बढ़ा रहे हैं। और मुझे ऐसा नहीं लगता कोई भी जनजाति अपनी भाषा, धर्म, संस्कृति को बचाना नहीं चाहती। एक भाई ने पूछा कि सीट कम हो जाएगा, अगर हमें सीट ही चाहिए तो हम भाषा, धर्म सब कुछ छोड़ देते हैं, बेच देते हैं उसको, कि और ज़्यादा सीट आ जाएगा। तो हमको नहीं लगता है कि हम एक एमएलए सीट के चक्कर में अपने आइडेंटिटी को खोए, वो भी वो identity, my original identity with dignity. मेरा ओरिजिनल आइडेंटिटी क्या? बीइंग मिसिंग, मैं मिसिंग भाषा मेरी ओरिजिनल भाषा है, मिसिंग संस्कृति मेरा ओरिजिनल भाषा है। उसी तरह जमातिया का भी है। जिन लोगों को ओरिजिनल आइडेंटिटी पसंद है, ये आंदोलन में शामिल हो सकते हैं, और जिनको नहीं पसंद है, वो तो ऑलरेडी जा चुके हैं। और जो जहाँ गए हैं, वहाँ जो भी प्रोविजन है, अगर वो क्रिश्चियनिटी में गए हैं, we request them and we wish them all the best. आपके लिए वहाँ पे संविधान में माइनॉरिटी का प्रोविजन रखा हुआ है, वो आप ग्रहण करिए। अगर आपको एसटी चाहिए, वापस आइए। दोनों लेना आपको नहीं लगता ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है?